الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. LPP d pẽga Wẽnnaam. Wẽnnaam pɛgda loogd poore d salla nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, a ne a zak rãmba la a sahabse la a ned wa neda sẽn na n pɔgb ne malgde hal n na n tʋg n tõke dĩinã rolb daare. B fãa gill loogd poore d pʋʋsa taaba ne lislaangã pʋʋsem kot tɩlgre la yolsgo la albarka kõ taaba. Wẽna tɩlgdo, wẽna yolsdo, wẽna maan d fãa gilla barka. Relle woto leb n yaa Wẽnnaam segl sõngo soab ning sẽn lomse le kõd wakat kãnga tɩ ket n yaa Wẽnd pẽlgd baoobo la ket n yaa Wẽnnaam yɛdgr baoobo tɩ d bõosd Wẽnnaam tɩ Wẽnna reegd tuubgo la d bõosd Wẽnnaam t'a paasd kãnegre la d bõosd Wẽnnaam t'a paasd segl sõngo tʋʋm sõmsã fãa gill pʋga. Relle wã fãa gill loogd poore woto leb n yaa wakato d sẽn na n le palem sõsga tɩ sõsga ket n tara tõkde ne zaam n sõsga. D sõsa ne taaba koamba wubra yelle ne sẽn miki tɩ wubra rũndã rũndã wã a lebga toogo la a lislaamã Wẽnnaam segla la segl sõngo n kõ gafo tɩ bũmba fãa gill vẽelem be a pʋgẽ le tʋms nabiyaamã alayhi salatu wassalam tɩ wa nengẽ ne kãnegde la vẽelem sẽn pidi tɩ b sã n tik rɩlla. Wẽnnaam sõngd loogd poore fa kẽed mooge paamda vẽelem sẽn pidi, paamda kãnegd sẽn pidi tɩ d bõosd Wẽnnaam, Wẽnna kãnegdo ne Wẽnnaam gafa la Wẽnna kãnegdo ne nabiyaamã alayhi salatu wassalam sũnna. Relle d na n le paasame sẽn ne sabab rãmb ninsã ãdem-biig fãa sẽn sõmb n dɩke a koam wubr wa ẽngẽ zaame d sõdga yɛl sãnda sẽn yaa wubda ne kẽnesde sẽn sõmb n wubi biiga. Relle rũndã wa me ket n yaa sabab rãmba la d na n paas tɩ sẽn yɩ sabab rãmb ninsã bãngdbã sẽn kõ vẽenem t'a yaa sababo ne biig wubri la yaa sababo ne biig paam kãnegde talqinuhum ba'du al-ayati wal ahadis yar sẽn na n lems koamã Wẽnnaam gafa aya rãmba sãnda sẽn kẽed ne wala pʋʋs karengã sẽn zems wala suratul a'la n na n tall n kẽngẽ bi rabbi nnas la leb n lems koamã Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam hadis rãmba sãnda sẽn ya wala hadis rãmb ninsã sẽn yaa koeese n pa yõsgde biigã mengã pʋ-tẽedã sẽn tõe n dɩk bũmb nina bilgre khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Yã wa yaa hadis sẽn yaa koɛɛga n zemsd biigã pʋ-tẽede la leb n zemsd ne a fasengã. Rell b sõmbame n lemse koamã alqur'ana aya rãmba sãnda la nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam hadis rãmba a sãnda la be tɩ khasa la sẽn welg beene mosã ma yaridu fi a'mal al-yawm wal-layla. Yaa bũmb ninga sẽn wa tɩ ãdem-biig tʋʋmã wã pʋga yʋngo la wĩntoog tɩ tʋlsmã ne rella moasã al adkar yaa Wẽnnaam yʋʋda tẽegre, Wẽnnaam yʋʋda tẽegre a yaa tʋʋmde sẽn wat ãdem-biig vɩɩmã pʋga yʋngo la wĩntoogo. Wa y fãa gels n mi azkar dãmb n be be tɩ yaa yibeoog rella, azkar dãmb n be be tɩ yaa zaabd rella, azkar dãmb n be be tɩ yaa sẽn loe ne wakat rãmba, azkar dãmb n be be mutlaka tɩ yẽ pa za ne bũmb b paka rignoora. Rell b sõmbame n wilg biiga Wẽnnaam yʋʋda tẽegre azkar dãmba. M sã n na n gãande, bõe mam na n yeel? M sã n wa nek m bõem pʋga, bõe mam na n yeel? M sã n na n dɩ, bõe mam na n yeel? M sã n na n yelg fuugu, bõe mam na n yeel? M sã n na n wĩd neoodde, bõe la yetde? M sã n na n yi zak pʋgẽ, bõe la yetde? M sã n na n kẽ zaka, bõe la b yetde? Mam sã n na n zom bõn-zoamdga, bõe la b yetde? Wãnda fãa gilli sã rĩmã wilgame kɔ. Rel tʋʋm ka be yɛm sẽn na n tʋm rellame tɩ vẽenem waame yella zugu tɩ tara fo me sẽn tõe n karem bũmb nina la fo maan wãna la f yaool n tʋm tʋʋmda kɔ. Wa y fãa sẽn mi tɩ gaf n be be tɩ boond tɩ wãna tɩ boond tɩ Hisnul Muslim, lislaamã kãdengã, tɩ gaf kãngã yaa doose a sɩngde hal n tʋg n tãaga baasgo bũmba fãa vẽelem be be la hal n tʋg n tãage sam sẽn wila soaba t'a pa me sẽn kẽedẽ dao be be lame sẽn karemda tɩ Wẽnnaam sõng fo ne sababa rãmb ninsã sẽn na paam n yao samda. Doos be be lame ne pakd sẽn pake neda t'a pa me sẽn na n kẽesa meng zĩig nina bõe doaul karb yẽ fãa yel be be lame. Doos be be lame sẽn yaa gãag rella, sẽn yaa nekd rella, rel bũmba fãa hal n tʋg n tãag yẽga. M sã n na n kẽ yẽgẽ wã, bõe m yetde? M sã n na n yi, bõe m yetde? Wãnda fãa sã yĩ wã ka wilgame kɔ tɩ doo bãmba la b sõmb n wilg koamã wã n kɩ tɩ yãmb sã n gese wala ibtidaiya wã kam-bãanda kareng zĩiga yʋʋmdã sã n wa na n page koamã sã n wa na n yi n karem tɩ saam-dãmbã kelge yaa sʋʋd bãanda, yaa hadis rãmb, yaa koes-koeese, yaa azkara la b wilgd koamã tɩ b rulsi tɩ b yit n maan wãna tɩ b yit n karemdẽ yaa wubda ne kẽndẽ la woto. Rell pa sõmb n kõ tɩ yɩɩgã pʋ-tẽedã rɩkde, b pa sõmb n kõ tɩ loogã fasẽngã ye b dee na yaa bi-bilfu rell kẽngda ne a bilf bilfu hatta wa tʋg n ta bãngrã tɛk n kɔ yãmb pa yẽnde tɩ wã yaa wubdi sã n ges wala ne kẽng kãngã wã kom-kãsem rũndã tara tʋlsem ne bade kom-kãsem sẽn be rũndã tɩ sẽn na n yeel n gãanda menga a pa mi wa bõe la b yetɩ de sẽn wat n nek gõeem pʋga a pa mi wa bõe la b yetɩ de sẽn ne wala sã n wa na n yi zakẽ a pa mi wa fo sã n wa na n kẽ zakẽ bõe la b yetɩ de a pa mi wa bũn-zoamdg sã n na n zome bõe la m yetɩ la m zome pa mi wa. Bõe yẽ pʋgẽ mosã fo sã n yaa lislaam yaa fo wat n tagsda mosã dɩ la fo bao yɛla n koglg f meng kɔ bade yã wa sã n pa bãng n sa bala a yaa bagd rignoor bal n pake rel wʋsg fãa sẽn kẽ bagda la b bogd baga yaa sẽn pa paame gũudum kãdengã wala Hisnul Muslima n na n kad mo kɩm tẽ yɛla fãa dɩ le n kẽng tɩg n bao vẽenem be kɔ tɩ b sõnga ne gũudum kɔ bõ yaool n mikame tɩ gũudum ka be n leb n yɩɩd gaf kãngã wa. Hisnul Muslima yaa zak ka kelle gaf kãngã sẽn pa kẽ mosã ye bãngdbã me leb n kõ vẽenemã zugu azkara ne a maana fãa gilli sõm tɩ lislaam fãa gill loe zugu ne yã wã soaba ba yẽ wã pa wa yaa koamã ye bal ye aye kom kãsem sã meng tara tʋlsem ne wãnda tɩ lislaam sã n wa na n kẽ gãaga. A sã n kẽ n maan wãna n gãanda pĩigãagã, tara doosã sẽn na n karem la yaool n gũse. A sã n leb n wa ne ka wẽemã pʋga, doos n be be a sẽn na n karem, a sẽn wat n neke wa yi-beoogo. A sã n neke, tara doosã sẽn na n maan wãna, a sẽn na n karem kɔ yãmb pa yẽnde. A sã n na n dɩ, tara doos n yetdẽ, hal n tɩ tã fu-yorgo sã n na n yeelge, tara daoog n karemd n yaool n yeelg kɔ. Neoodr sẽn na n widi, tara daoog sẽn yetd n yaool n widi kɔ. Fo sã n da fu-paalle tao n nan pa yeelg, bõe b yetd b yaool n yeelg fu-paall fo sẽn da wa, tara daoog sẽn yetd wa yãmb pa yẽnde. Yelle dĩinã pa base ãdem-biiga vɩ woto bale aye. Fo sã n pa bãnge, yaa foom n pa bãnge la ke vẽenemã yẽ waame zĩisã fãa ãdem-biig vɩɩmã pʋga. Bo rel wãnda la pipi sẽn yi sabab rãmb ninsã sẽn sõngde lislaamã ne a koam wubri. Sẽn paasd yiib n soaba yaa bõe mosã la b tɩ alhirsu ala intiqai rufqati lahu. Fo sẽn yaa ba wã, fo sẽn yaa rogda, fo sõm n maana yão beed wʋsgɔ ne fo tũusi tũud n ta tɩrse n kõ f koamã. Ra bas biiga t'a yõg zoodo a toore, fo menga n na n bao zao-rãmbã n kõ. Koam sẽn yã wubdi, koam zogd sẽn yaa sõma, koam sẽn karemde, tɩ fo tõk fo koamã ne kom bãmba tɩ b yaa tũud n taare. Wakat bʋg mosã la yã wa lebga tɩlɛ bad sã n yaa neegde, fo menga bɩ raoka yaa fo tũud n taaga. Woto n yɩɩd neere, fo bɩ raoka yaa fo tũud n taaga, yaa fo sõsd n taaga. Fo ne pa sõm n lak taabe sõmma me tɩ fo sẽn bee n zĩig ned fãa ba be be sõmma me tɩ fo ne a sõsd ne taaba, tɩ fo kelgda pʋ-tẽedã kɔa la a tagsa wa n demsdẽ kɔ. A sã n wa gom-gomde tɩ fo ne tɩ gomda pa sõmbe, fo demsdame. A sã n wa ne tagsgo tɩ fo ne tagsg pa sõma, fo demsdame. La tõnd yaa moog rãmba, tõnd pa sõsd ne biig wa bala moora menga wubda da yaa woto. Koam tara zĩiga tɩ kom kãsems me tar zĩiga. Bi-bilf sã n wa na n naag kasem dãmbã, b wilgda la vẽelg bala ka ka fo zĩig ye, kẽng n tʋg n naag f taaba. Yel koamã tara zĩiga tɩ kom kãsemsã tar zĩiga. Kɩɩme tɩ tõkr ka be kãsembã soka ne koamã soke. Koamã tagsga yaa toore tɩ kãsem-dãmbã tagsg yaa toore. Yãmb ne a wa bãnga fãa tɩ lebga yelle pa leb n tõe n dems la. Yãmb sã n gese zak soab fãa gilli, yãmb mikame t'a na kẽnd yaa woto. D bas wala gãn n tẽngã tɩ tõeme tɩ gãn n tẽngã mosã bãngdã sẽn yaa wʋsga la vẽenemã sẽn yaa wʋsga, wʋsg tõe n basa rella. La yãmb sã n leb vɩlaasdã moã, yãmb na n tʋg n mikame tɩ yel-kãngã ket n ketame. Hal n tʋg n tãag yẽ menga zaka rãmba wa pagba meng wa a pa sõsd ne pagba. Yãmb sã n tʋg n ta kelengã, mikame tɩ zak soab fãa zaabr wãnkat sãn ta a zĩig samannẽ ne a sɛɛse yẽ a yentão pa sõsd ne pagã, pagã pa sõsd ne a la n zĩnda beene n tʋg n tãag wakat ne a sẽn data la yaool n wa yik n kẽ a zakẽ. Koamã be b sẽn be, pagb me be b sẽn be, tɩ woto la wubdi woto n na n kɩ tɩ b ra sãag foo nik kɔ. Bon, yẽ wã soaba a fãooda sãdi, a fãooda bõe sãdi. Rel pa wubda fãa gilli n sakd ne dĩinã gãnegr kɔ. Moog me tara wubd sẽn wubi tɩ zems ne dĩinã kɔ, la tara wubd me sẽn da wubda pa zems ne dĩinã ye. Wa wub kãngã wã pa zems ne dĩinã wã. Fo sõma me n tar tõkd ne f koabã, fo sõma me n tar tõkd ne fo zaka rãmba n tõog n demsdẽ tudg nin fãa gill sẽn na n wa. Bo rel fo sã n wa pa tar sẽk mosã n na n dɩk biigã n maan f tũud n taaga, n na n dɩk biigã n maan f zĩnd n taaga, lebga tɩlɛ mosã fo ba tũud n taas n kõ koabmã. Bade a tara wakata sẽn wat n ta yaa tɩlɛ t'a tar tũud n taase, yaa tɩlɛ t'a tar zo-rãmba. Biig tara wakata sẽn wat n ta bala tɩ fo ne tɩ wakat kãngã wa yaa tɩlɛ t'a na maana tũud n taare, a na n talla zo-rãmba. Bo wakat kãng mosã fo sẽn pa tar sẽka mosã sãr yel n pa maan yão beed wʋsgo. Ne fo tũusi tũud n ta tɩrs n kõ. Bad yãmb sã n na n ges zogdã sãang, yãmb pa na n yẽ ned zogd sẽn sãame, rɩllame t'a tara sẽn tika soaba tɩ zogdã sãam. Yãmb sẽn wat n yẽ ned alhaal sẽn pa sõma, ned ne kẽndr sẽn pa sõma, yãmb sã n veesa, yãmb wat n tʋg n mikame tɩ yaa tũud n taare, yaa tũud n taarã pʋgẽ la zogdã sãamda. D sã n dɩk bilgde, yãmb pa na yẽ ned sẽn yũud segaade t'a pa tar taoor soabe. Aya, a na n wilga fo ned nina a sẽn zãmsa soab nengẽ sigaadã yũ ẽmma tɩ b tʋmda lame t'a kẽnd n daad n watẽ la a mi yõgelge bil bilfu t'a kell n wa milme. Ẽmma yaa tũud n taase t'a zĩ neba tɩ b yũuda la wakat la wakat fãa gilli, tɩ yẽ me sɩng bil bilfu n kell n wa milma la ke a pa tõe n kell n wa rogo tɩ bal n yik bal n yaa sɩga yũuda t'a pa tar taoor soabe. Yaa tɩle t'a tara taoor soaba, a tara neda a sẽn milme n tũudẽ tɩ yẽ soaba mosã n zãmsa tʋʋmda. Bi-beelmã me yaa woto, zog wẽngã yaa woto, yaa tũud n taada pʋgẽ kɔ. Rẽ n kɩ tɩ b ratame tɩ lislaamã a bao tũud n ta tɩrse pa koambã meng koe, hal n tɩ tãag koom kãsemsa. Fo mengã sã n yaa bi-kãsenga la fo tũud n taasa, fo zĩnd n taasa, yaa nin-wẽemse, ay fo me pa yit nin-kẽem yaa nin-kẽem tedg wã bad wẽn taab n maan wãna n tũud taaba. Fo dɩkɩm tũud n taad n wa mosã, ad yaa beene mosã la tõnd zu-loɛɛga. Wa yãmb sã n ges karen-biisã, yãmb pa na n yã karen-biiga kareng sẽn sãame, rɩllame t'a tall tũud n taade a yãadmẽ wã tũud n taad sẽn pa malge tɩ b tũud taaba. Karen-biisi sẽn pa rat karengo wala b sã n yii beoogo tɩ b looga karengo, b togd n bao zĩiga n tek n pa be n reemde. Fo na wa tẽega fãa, ay fo biiga basa karengo, fo na wa tẽeg fãa bii basa karengo. Yẽ wã yaa zu-loɛɛg rũndã rũndã sẽn be karen-biilmã pʋgẽ. Karen-biis wãna n pa leb n be kareng pʋgẽ. Yãmb sã n na n vees yaa tũud n taada wa karen-biig ninga menga pʋ-tẽedã mengã ra yaa sõma wa t'a sã n da na n karemẽ yẽ, a karengã na n taasẽ la ne a zĩig nina a sẽn pa tẽedẽ la tũud n taadã n wat n yɩ sababo t'a sãam karengã n kẽ reem mosã tɩ pʋ-tẽed nina Wẽnnaam sẽn kõ wã, bãng nin Wẽnnaam sẽn kõ wã, yẽ kell n yẽes woto bal kɔ. Bãmb dãmb yaa wʋsgo. D sẽn gomda menga pa gũus nina sẽn zĩ wã zoe ne ned nina sẽn yɩ sabab n sãama karengo ka woto, tɩ yẽ mengã sã n da na n continue ra yɩt n la sõma kɔa la ned n yɩ sababo n sãam karengã kɔ, tɩ yẽ me kell n pa neba tɩ yaa reem mosã bala, yaa bi-bees bala n tũud taaba. Bõe n tũud n taada a yaa yel sẽn yaa yel-kãsenga wã kɩ tɩ aadb rãmbã bãmb ba neng n bãmb loe zug ne tũud n taara yãk n kõ biiga kɔ. A sã n yãk biiga tũud n taag n kõ, yẽ menga tara wakat rãmbã sẽn dɩkd biiga n kẽnd n kaagda a zao wã tɩ b sõs ne taaba, tɩ ba biiga ba wã ne yẽnda t'a tõk ne taaba. Fo kambã ne mam kambã yaa tũud n taare sẽn na yɩl tɩ zu-loeeg sã n wa be n bɩt naag taab n gesd na n tɩ pa yella wãna la wãnda tõnd neng mosã yeebga yaa wʋsgo. Pipi fo mengã pa tar sẽk n na n zĩnd ne biiga yɩɩb n soaba pa leb n pa loe zug ning na n gese a tũud n taasa ye. Relle yaa koam basa sẽn bas ne saka kɔ tɩ b gilgde, b sẽn be saka pʋgẽ gilgdẽ wã, fo pa mi b tũud n taase sã n tar n tar n tar n tar n bala wat n yaa bi-beese bɩ pa woto wat n senga bõe noosã gɛla wʋkr n dogda noosã gɛla la b wʋkd n bana n dogd ne koŋkoŋ n wãbdẽ wa sɩng noosã me wõobdẽ bɩ pa woto sɩngda woto bala wa lebg bi-be kẽngã saka pʋgẽ tɩ nebã fãa mi tɩ pa reem kɔ yãmb pa yẽnde yaa tũud n taara kɔ, yaa tũud n taara wã kɩɩme tɩ rogd buudã fãa gill sõmb n puka a nini n gesa koambã tũud n taase. Sã n wa mik t'a tũuda nebã tɩ fo ne tɩ b zogda pa sõma ye, b na kẽnda pa sõma tɩ fo bood f biig n pĩnd n zĩlga n yeela haya rũndã yɩ tɛka n pa leb n dat n yã foo ne a zagle. Yẽ wa yaa dĩinã pʋ-peelem la rella kɔ pa neda kisgde a zogda n pa sõma la sra zoe ning fo ay n base tɩ b sãam f biig n kos kɔ n pa yẽnde bõ yel wẽnnaam paasde yiib n soaba sẽn na n paas mosã tɩ yaa wãna, sẽn na n paas tɩ yaa tãab n soaba. Sẽn na n paas yetɩ yaa tãabã soaba la tao ne tãabã soaba m datame n na n kõ bilgd kɔ ne d mabiiga yembre yaa karen-saambã la Wẽnnaam boome tɩ yaa kom maanda la yẽ karemda a wa n kẽ kaombã daada yembre n yeel kaombã yaa rũndã karengã mam datame tɩ biig fãa togse a sẽn dat n na n yaa soab beoogo fo n karemd f rat n na n yɩ bõe bala biig fãa sõmbame n tare tʋlsmã sẽn dat n na n yɩ wa karengã sẽn karemda yaa ned fãa tara a tʋlsem wa n datame n na n yɩ logtore m datame n na n yɩ bõe ingénieur m datame n na n yɩ woto ned fãa tara a sẽn dat n na n wa yɩ a soab kɔ bõe yẽ soka kambã n ges ned fãa bõe la fo rat n na wa yɩ t'a sok biiga ye fo rat n na n wa yɩ bõe beoogo la yetɩ yẽ rat n na wa yɩ limaam n maan wãna la tɩ n pʋʋsd neba tagsga yaa sõma wa limaam yaa pa reem tɩ wa pa tʋʋm bil wa yaa responsabilité kɔ n datame n na n wa yɩ limaam n pʋʋsd neba t'a soka ye wã ɛhẽ fo rat n na n wa yɩ bõe yẽtɩ m dat n na wa yɩ waazu maanda m dat n na wa yɩ waazu maanda wõnd ãnda tɩ wẽnd docteur kĩndo ges tʋlsem sẽn yaa bedre a tʋlsmã yaa bedre a raaba yaa bedre wa t'a soka ye wa fo yẽ rat na wa yɩ bõe tɩ yẽ rat na wa yɩ geta n maan wãna n get nebã pãbd n deegde yẽ wã tagsga yẽ pa sõma wa yẽ wã tagsga yaa wẽng wʋsgo karen-saambã gada a nuga n na n tõe n kẽng n tʋg n paama rogdba n gese yaa bõe la biiga get zaka pʋga a tara tũud n taas be bala sabab n be be kɔ bũmb la a gete n tagsd tɩ tʋʋm kãngã wa yaa tʋʋm sõng kɔ kom pa gudgd zaalem zĩnd ninga ne koamã yõoda la re kɔ fo sã n zĩ ne koamã n sõsda fo na wʋm yɛl toor-toor kɔ fo na bãng biig fãa yelle a raabã sẽn yaa bũmb la tagsgã sẽn yaa bũmb ning kɔ t'a tʋg n kõb saglse ne b ges biiga vɩɩmã yelle la b gese yaa bõe la a gete a tũud taasa yaa allamba n paam n demse tagsg nin sẽn be a bõe sẽn be a zugẽ wã bala tagsg pa sõma wa n pa yelle zĩnd ning ne kambã a yõoda la woto kɔ a yõoda la wotone Wẽnnaam maan d fãa gilla segl sõngo bõe le sẽn na n paas mosã tɩ yaa tãab n soaba mosã ada salatu nawafil fil manzil yaa fo kõt n naafɩl lambã pʋʋsgɔ zakẽ wã bala d goma della saam t'a yaa wubri naafɩl lambã sunan rawatib 17 rakat 17 fãa mao tɩ yẽnda fãa gill yaa zak n las maanda wakat kãnga fo tigma sẽn tar yɩllem n tog n yɩɩde la leb n yaa nafa ne zaka dãmba n yaa wa fo pagba la koamã bala nabiyaamã sũnna alayhi salatu wasalam sunan rawatiba gilli la yaa zak n la a pʋʋsde a pa pʋʋsda b miisdẽ wã yaa zak n la a maan wãna la pʋʋsde tɩ hadis dãmb waa vẽenega n yi nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam nengẽ Wẽnnaam nabiyaa sallam tɩ wãna afdalu salatikum fi buyutikum illa al-maktuba yãmb pʋʋsg sẽn tar yellem n tʋg n yɩɩd fãa yaa yãmb zagsã pʋsẽ sã n pa farila faril n pa pʋʋsd zak yẽ pʋʋsda yɛ miisre yeel yaasa afdalu salati salatu lmar'i fi baytihi illa almaktuba pʋʋsg sẽn tar yellem n tʋg n yɩɩde yaa rao pʋʋsgɔ a zak pʋgẽ sã n pa faril pʋʋsgɔ rel mao tɩ farila yẽ yaa miisre la naafɩl dãmbã mao tɩ yẽnda yɩ zakẽ wã sẽn na yɩl n tɩ fo koamã ne tɩ fo yaa pʋʋsda tɩ ba me tik foo kɔ bala fo n maan bũmb ning fãa fo koamã togsd nina yaa pʋʋsda la koamã meng pa mi t'a pʋʋsdame wa bala yẽ yɛla fãa yaa miisdẽ wã a pʋʋsda farila be la a kell n maan naafɩla be a sẽn wat n kẽ a zakẽ wã sã n pa gãaga bon rel kambã pa seeda pʋʋsg kɔ a yaool n pʋʋsdame kɔ la kambã pa seed fo pʋʋsgɔ wa tʋʋm me fo sẽn dat tɩ f koam wa rɩk fo na kẽndẽ yaa fo sẽn maan tɩ b ne la b seed tɩ kɔ bo rel fo maan wala pʋʋsg zĩig zakã pʋga tɩ yaa naafɩl lame la fo pʋʋsd beene Wẽnnaam sã n bote kambã meng yaa wʋsg yaa fo tõe n yãka biig nina n loos taoode tɩ fo maan saf tɩ yãmb tong poorẽ wã zagl n na n pʋʋs tõnd dũnda naafɩla t'a lo taoor n pʋʋse. Bee wo fo yẽta biiga tɩ fõn dat n la n loog taoora, fo taoora pa kẽed woto dɛ, rulsdame yaool n kẽ. Kambã nan põsda taaba alqur'ana meng rulsg bala yẽ dat taoora a na n tɩ rulsame wa ya wubd tɩ fo wubd f kɔm tɩ y zak pʋgẽ kɔ tɩ b zãms pʋʋsgɔ n bãng pʋʋsgɔ tɩ zaka rãmb me leb n zãms pʋʋsgɔ n bãng pʋʋsgɔ fo nengẽ rẽnd wãndame la yaa wubdi na kẽnd kɔ zaka pʋgẽ n tar zĩiga yaa wa pʋʋsg zĩiga yẽ yaa bũmbu sẽn yaa tɩle bala wub zĩiga bal sãdi pa bũ-nonglem zak nin pʋgẽ sẽn pʋʋsg sẽn pa pʋʋsd be bala zaka pʋʋsg sẽn pa pʋʋsd be ne naafɩl yaa a ne yao fãa yaa yentã. Nabiyaa sa sallam ra maa ne zagsã yaade yaada la bʋgo yaad n pʋʋsdame la yaad n pa pʋʋsd wa zak me sã n me n pa pʋʋsda pʋgẽ yaa wa yao bala wa il faut me maane zĩiga tɩ pʋʋsg zĩig kɔ fo pʋʋsd naafɩl lambã beene yʋngo sã n wa rat n na n maan naafɩla tɩ f kẽng bee n tʋg n maan wa n tʋg n maan naafɩl beene rãng taoor dãmbã ra tara zĩ-bãmba b zagsẽ wã sã n dɩk bilgdi Abu Salabat al-Khushani nin-kãngã soaba beem t'a ra tara pʋʋsg zĩiga a zakã pʋga yʋng fãa a togd n kẽe be n maan tahajjude la yʋnga yen wa n zĩnd mosã a bɩ pugla sẽn zems yʋʋm piiga n gãande n zãms a ba wa ka be t'a nek sʋkame wa yaa mam ba wa bɩ t'a yet kẽngã pʋʋsgã zĩig t'a be be la tɩ bi-puglã sẽn dɩk n ta n kẽ a pʋʋsgã zĩigẽ mik t'a be sujud t'a bao zĩig n zĩ n kollde a pʋʋsgã saabo rɩka wakat sẽn wogem t'a yik n tika ba wa mik t'a maana kaalem a maana kaalem beene sujuuda pʋgẽ kɔ la yaa zak pʋgẽ kɔ a sẽn maan tɩ yaa wala bõe a tũudum zĩig kɔ yʋngã pʋʋsg yĩng kɔ bala yʋngã pʋʋsga yaa pa ramadaan ye yee bala wa yʋngã tõnd sẽn yaa woto ne rasem pi-yaoogã yaa pa yã wa yembre yã wa yaa tʋʋm sẽn sɩng n be be kɔ kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun yã wa yaa Wẽnnaam nin-sõmsã tʋʋma ra yaa bilfu yʋnda pʋgb sẽn wã yã tɩ d beed wakato bãmb yasame n maan astaghfirullah yẽ la sulsu layl al akhir yʋngã pʋɩɩra tãabo yaoolem soaba pa mikdba tɩ b wẽeme tatajafa junubuhum anil madaji b lagsda b loga n yit tɩ b gẽ b gãensã kɔ yad'una rabbahum khawfan wa tama'a n boond b soaba Wẽnnaam ne yão beedo ne Wẽnnaam yolsga la yɛɛsgɔ n yɩ Wẽnnaam sɩbgra y yẽ wã la yaa tʋʋm sẽn sɩng n be be kɔ la ramadaanã sã n wa tʋg n ta mosã b ratame tɩ yãmb maan wãna yãmb paasa pãng kɔ yãmb pa yẽnde bõ rẽnd wãnda be la ne kẽndd yaasa sẽn yaa wubde ne kẽndde sẽn tõe n maan wãna sẽn tõe n wubs koamã tɩ yaa sõma t'a sẽn na n paas tɩ yaa naas n soab mosã la be tɩ idhaluhum fi khalaqati tahfid alquran fi lmasajid yaa fo kẽes f koamã mosã alqur'ana rulsgu zĩisi miisã wa pʋgẽ bade a sã n na yaa bi-bilfu yʋʋmã yoobe yʋʋmã yopoe fo sã n dɩk yã wa n na n kẽng daarẽ wã pa gũus pa na n deege bade a paoodã la rɩ ka wilgdi tɩ fo sõm n basa lame t'a pa rulsd alqur'an ye fo wata ne a yeene miisã wa pʋgẽ miisã wa yaa alqur'an rulsg zĩiga miisã wa tara halakate tɩ yaa kom maanda rella tɩ b zĩig maan wãna tɩ b zĩig n karemd n kɔ wa yãmb sã n ges zãn-goetẽ yãmb na mikame halakat sã yaa ka tɛk kɔ kom kãsems rɩ be be kom rel be be rel fo sã n na n wa fajiri fo zãada koamã n wa fo sã n pʋʋs fajida tɩ fo rɩkame n kese qur'ana rulsg zĩiga tɩ b zãmsd b soor maanda fo me rɩk alqur'an n zĩnd n karem wala f maan f naafɩl dãmbã n tʋg n ta wakt duha wa 7 heures bilgdi fo maan f rakaada yiibu la f yik n dɩk f koamã le leb zak n tɩ basba la f sogl mosã n loog f tʋʋma kambã paama bũmbu fo me na fam zaabr me yaa woto fo sã n wa na n pʋʋs magriba fo sãb n wa fo n pʋʋs magriba n sa wa tɩ fo zĩnd neba zĩnd ne karem alqur'an la fo menga zĩ n koll d sãag fo mosã sã n pʋʋse fo leb n gad b nug yaasa le kẽ zakẽ. Yẽ wa yaa wubd ne koamã. A pʋgẽ biigã sã n wa yetã na n kẽnga rulsgã zĩiga, rɩta zoe n paama bũmb bilfu, a zoe n paama bũmb bilfu la yaa yɛne yaa miisdẽ wã la a maan wãna la a karem dɩlla kɔ, yaa miisdẽ wã la zĩnd n zãms n pa yẽnde. Bon, rɩ la d sẽn ne keesaamẽ mosã, tõnd neng n kaane bii pa tar zĩiga a miisd pʋgẽ ye, bii pa tar zĩiga miisd pʋgẽ ye. Zĩig nina koam sẽn tõe n paam n yãnde, y fãa me a zĩisã kɔ, parce sã n pa sũnda miisã n yaa bon, miisã n be be bat tɩ biig meng sãn wʋs be bala, b pãbda lame kɔ, bala da le waka ye, vẽeneg vẽela woto bala la b yaa tɩ da kɔ, da le waka yaase, bii pa wat be n pa yẽnde. Bad ãdem-biisã yaa yelle wa yãmb mime tɩ moog ka yaa sũ-kiirã n da yaa d bãaga, a pa ki wa ket n bee be la pĩnnã. Fo menga koamã rɩ la fo solgb wa, fo menga tara koamre pa rat b bãngb wa, pa sõma wa. Yãmb yẽnde kɩm tɩ fo sã n wa ne biisdẽ wã menga pa zemsd wa, fo me tusdb lame n lakdã tɩ b ra wa miisdẽ wã. Neb n zĩ be bala woto yaa bõe yẽes woto bala n zĩ bala, pa get yell tɩ malge, pa get yelle tɩ malge. Wẽnna maand gũudum ne kɔ ayẽna wa, ayẽna yaa bõe? Get n taooga, get n taooga. A yẽgda yaa bõe? B yeelame t'a yẽgda meng yaa sũ-kiiri, sũ-kiir sẽn wat n koge a yita a soaba nini wã, a nina meng wat n lebga zẽnem. A sã n ges bũmbu n pa kos daoog n kõ fo la a maan wãna la a sɩng kɛleng sãamdame n ket b yet f sã n yã ned bũn-sõngo, bʋs kos daoog n kõ la f yaool n pẽge a f fũu be neere, a sã n sɩda zak yaa zaka wala f mobil yaa mobili. Yãmb sã n na n ges wala loɛɛmbã sãnda, yãmb mikrame tɩ b me n bao koll n maan wãna, la hawla wala quwata illa billah. Bo pa yõ soaba la b sẽn data, pa kolla la b sẽn data yeelame tɩ ned nin sẽn na n gesa wa yaa yẽ reng n kos daoog n kõ la yaool n pẽge wala zaka nina metame wala arab na metame la ba bõe la ning la hawla wala ning gʋlse pa yõ la raaba wa yaa ned nin sẽn na n gesa zaka yaa rãng n maan daooga. Wẽnna maan f barka, Wẽnna ket f zĩnda pʋgẽ ne laafɩ la yaool n pẽge ãmba zaka yẽ taaba. Sã n pa nina sã n yẽ fo zak woto mengẽ o yaa sẽn sãam ka rɩ baa yã sẽn mobili woto ba o saam a yẽna yaa woto get n taooga, a be belem kɔ, a be belem. Bon, yẽnda la sõoda bala wa, sõoda yaa a hakɩɩka menga yaa bõe? Yaa ayẽna nabiyaamã wakatẽ ned n pidga fũugo, a sẽn pidga fũugo woto bala la ned yã a peelmã yĩngã peelmã bala a yetɩ op neda sobgem tɩ b tall n wa ne nabiyaa sa sallam nengẽ. Nabiyaa sa sallam soko b n ges yaa tattahimuna man, yãmb rõta Alla soaba n tʋm tʋʋm kãnga b tɩ yaa zagl n gɛsa. Wẽnnaam nabiyaa sallam kɩ tɩ a sʋ koom tɩ b koka sẽn sʋ wã n waal bãada t'a paam laafɩ bala. Ayẽna menga tɩ pʋgã sor yaa woto, sã n bãng tɩ yaa ned n ges, b kɩtdame t'a maan wãna t'a sʋ koom tɩ b kok koom nin sẽn daagda wala sã n walg bãada wẽn sakrã poorã paamda laafɩ. Ayẽna tɩpda woto sũ-kiiri yẽgda yaa sũ-kiiri. Wẽnna maan d gũudum kɔ, fo tõe n tara la meng n pa mi wo la fo na n gũusd f mengã n gese, fo sãn pẽgd n pẽgd n pẽgd tɩ pa yãk n nenga bʋ gũus mosã ko bʋs maan wãna, bʋs maan gũusgu tɩ f tõe n wa maana wãna, f tõe n wa maana yelle yell. Wẽnna maan d fãa gilla segl sõngo bõ yell alqur'ana, fo tall kambã n wa ne misrẽ tɩ b zãms alqur'ana la b karem alqur'ana yẽ wã yaa bũmbu sẽn sõngde kambã menga wubre tɩ kaoomã wubre yɩ sõma. Bad alqur'ana sẽn kẽ zĩig fãa a yɩta malgde Wẽnnaam sõngrã loogr poore. Qur'an pa kẽed zĩiga tɩ yaa sãang ba yetɩ sã n wa tʋg n mik tɩ alqur'an karen-biig be belem t'a zobd pa sõm me, pa alqur'ana n pa sõm me. Alqur'ana sẽn kẽ zĩig fãa malgda nedame n kɔ, a malgda a zogdo, a malgda ne kẽnede t'a ne kẽned yaa sõma. D kota Wẽnnaam Wẽnna kell n paasd fãa gilla segl sõngo la d kot Wẽnnaam t'a paasd kãnegde rele tɩ n na n bas bũmb tɩ wakata taame yaa tɩ wotone yaa Wẽnnaam yɩllem wã fãa yaa bãngda vũuni wa sã n yaa la pĩnna tõnd mid sẽn bee zĩig nin kɔ bala yʋng kãngã woto yaa bõe pa kudg yʋngo. Yãmb sã n yik n kẽ vɩlaasdã moã woto zĩig nina maasa taa woto b sẽn zama be pa woto maas bee be lam bee be. Gãng la peelg bee be, gʋʋr bee be, pɛɛmã bee be, haya doosa fo sẽn pa rat bũmb ning fãa tõe n dɩk n wa maana daoog. Sã n pa la n palg yaa ne gãng la peelga, a yõod ne fo ya bõe rɩme koɛɛga pa yɩɩd woto tɩ b naag n wa maan daoog. Fo n dɩk n wa maan bõe yã wãnda yaa nebã loees la maasã na n wẽeme fo ra-rãmb fãa na n wa ta n zama woto n zĩnd n maan wãna, n zĩnd n maan n karem bõdemã hɩɩba la b soees taaba la b pẽg taaba n gɛta n ta tɩ d bɩ wʋmsã n leb n wɛɛla yaa sẽn le wʋke fo me sẽn wa ne wã, fo leb n tʋkda f bũmb n le kuli fo wa n kiigi la sãn na n pʋɩ-pʋɩta ne fo tɩ ned fãa leb n yã wã wẽnna bõe, yã wã wẽnnaam n pɛɛda dĩinã bala wa rɩɩb sẽn na n tara wã tɩ b ning bark wa tɩ y wok n tɩ rɩ wa wa n doogame n gilg n zĩ la t'a be soka tɩ zĩ n gɛta baasgo tɩ y le pʋɩ taaba daa nina tɩ b mao taaba kambã yɩg n kẽa n taba zĩigã sã n vẽega fo sã n ta be fo mim tɩ kudg n zĩnd ka fo ne maasã sẽn yalg ne zĩigã fãa gilli n yã wãnda be la pʋʋsg pa pʋʋsde wa yʋʋngã woto yaa sẽn pʋʋsdẽ wa yaa pa mi pʋʋsg wa da 61 bala ned fãa wẽ maasa a rũndã yaa kudga b yik n wa ta n maane sã n vẽebe saam n bãmb paama laylatal kadre saam la bãngda wa n kɩɩm wã tõnd bãnge tɩ yaa pʋʋsgo man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbe hadisa wa woto sẽn yɛlsa laylatal qadra yʋngo ne limaango la tẽeb ne yel-sõmde Wẽnnaam yaafda la bũmb ninga sẽn dang taood sẽn yaa zunub dãmba yaa yɛl-sog la b yeele pa yetɩ tʋg n tʋɩ n zĩnd ye rũndã rũndã ze-nensã fãa zoeeme n basb mosã sẽn da maan b kudga maoome n kong n bas n pʋg kambã masã kambã yɛlsda yongo tɩ wa zems nin-kẽem bãmb ne taab wat n yaa tʋʋmdã kambã tãdga lame la da n maana d kõn basa masã la d yik n kẽ pʋʋsgo ya yik n kẽ pʋʋsg kɔa bd bãngda waame neb pa tõe n leb n tɩ kal n na n yãmb n zĩnd vẽenemã sẽn paama yaa rel la nebã tʋm vẽenemã wa relle wẽnna maand fãa gill segl sõngo yʋng kãngã n yaa wa yʋng 61 yʋng la tõnd sẽn sɩ woto kɔ tɩ d kot Wẽnnaam tõnda kelem n maand segl sõngo dalil dãmbã yã sẽn wa wilgame tɩ arja layla ya pisi la wãna a yopoe wã la nungame t'a pa tab beene tɩ yaa wakat fãa ye rõndã wã tẽebã yẽ wʋsgo tõnd me sẽn tẽed tẽeda d pa yet yaa daare 63 yʋnga tõnd yẽeme tɩ tagms dãmbã yaa wʋsgo bade yãmb sã n get 63 yʋngo pipi yaa arzũm yʋngo leb n paasdme yaasa yãmb sã n ges yaa wa saaga rat n na niime beoogã sẽn vẽegame yaasa yãmb pa yẽ wĩnnige bon hadis dãmbã sẽn wa n kõ vẽenemã a tara tagmsdame yẽ yãmb sẽn tõe n maan wãna yãmb tõe n yaa tõnd me tẽedame pa yet tɩ yaa 63 la tẽedame bade tagms dãmb n be be sẽn yaa vẽeneg kɔ n pa yẽnde wẽnna maand fãa gilli segl sõngo rel wẽnna reeg doosa fãa gilli yɛd fãa wʋsg ne yʋngã kosgo اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا أو فاعف عني. دلي يا ولا دوغني هو يا دو كاسنغا فندات فو وسو يا وان او فزيلم دا بوين كوت وين تبع تلوغو دينغا انا يا كوت فان سنوب دمبا وانا ما نرفع جل سيغل سونغو ودلي نا يال سوتو ان شاء الله كين بوسو بو موسى تي هو تي نا يسو سو موسى ان شاء الله. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.